Патшалӑхпа муниципалитет заказсене вырнаҫтарнӑ чухне коррупципе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ сахал мар тӗл пулать. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗн ҫумӗнчи коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче Чӑваш Ен прокурорӗ Владимир Метелин пӗлтерчӗ. Республика прокуратурипе право йӗркине сыхлакан ытти органсен час-часах патшалӑх тата муниципалитет заказӗсене саккуна пӑхӑнмасӑр вырнаҫтарнӑ тӗслӗхсемпе тӗл пулма тӳр килет. Ытларах чухне ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, агропромышленноҫ комплексӗнче, ҫул-йӗр сарас ӗҫре, вӗрентӳ, медицина оборудованийӗпе препаратсене туяннӑ чухне саккуна пӑсни тӗл пулать. Чӑваш Республикин прокурорӗ Владимир Метелин пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки 9 уйӑхра патшалӑхпа муниципалитет заказӗсене вырнаҫтарнӑ чухне саккуна пӑснӑ 500 тӗслӗхпе тӗл пулнӑ. 147 ҫынна дисциплинарлӑ, 102 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ. Саккуна пӑхӑнман 25 акта хирӗҫленӗ. Ҫавӑн пекех патшалӑх тата муниципалитет контракчӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламанни час-часах тӗл пулкалать. Ку йӗркесӗрлӗх ытларах ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫре тӗл пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.